Dohot ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot ito di Borbadia na tumapalang ito tamon. Amen. Ito Tuhan ta Yesus. Ahon na lang ito hatutuan do tamonan. Dan adong nasahat tua may iya somahide siya na. Salhut na nilihon niya may tuaw. Ido narotuaw. Jala dan pabadioku narotuaw. Mabatut hamatean di bagasa kamonangan. Alai dosa ido sorok di hamatean. Jala patikido kuku di dosa. Alai maunya ate matu debatano mangalehon hamonangan tuhida. Marhide-hide Tuhan Yesus Kristus. Mengatar mudo hamatean. Nunga suluk kamonangan. Jo hamatean di dia hamonangan mi. Jo hamatean di dia sorok mi. Alai mulia Tuhan dikotaran nama orang kita mari kita Yesus Kristus. Martapkan kita. Adi Tuhan debata amanami dan dibanua gijang. Nungadi dehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean alani dosa nami. Jala dipangulhodo iban. Asa dapotan hati goran dot hangubuan hami. Asima roham dihami. Saya jari jala apuni mahami. Asal nang madele hami ala nang dijoho dengan namion patu kumahapur siyon nami jala pabenget marohan nami makirim di hanguduan sogot asa unang mangandungi hami somon si pelebegu naso marpakirimoni saita iti marohan nami tuho ay hodo si pangapur jala hodo haposan nami nama sigatung tuhodo hami sahat rodi hasusuda ni bohan nami. Amin. Jadi mereka yang itu nomor 525 kemarin dia melalui di batang mati. Anak. Mama
kasih roha madihamu dohot dame sian Tuhan debata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan dai. Amin. Kata di debata nalik sahat tuhita di nalau pawarhaton amat tahun pinganan parsatu kinani pilito sian rom onon ayat 5 songonon madiluk disi ayang gunung nga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibanay suang songoni mahita ng taringo tu haheheo ayang gunung nga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibanay suang songoni mahita ng taringo tu haheheo. Sebab jika kita telah menjadi satu dengan apa yang sama dengan kematiannya, kita juga akan menjadi satu dengan apa yang sama dengan kebangkitannya. Roma 6 ayat 5. Itu sah. Di inang berusiahan tentu mau dihata-hata dohon utama namahap di inang namang berusaha angon ay ngawin taon marsahit sa dirawat diurus jala dibuan inang laut balubatan. So nakin siap pangapuni doat berbagai cara doat usaha menghadapi kamu anggiat cupang nian hama malum ni parsahidon ni amangon ala jopok dung pensiun amangon sen dibayar hidup nakin setahun lebih nasida dung pensiun ngatur pasahid nasida luar biasa ini untuk harta gugu di inang di keluarga nama ngarawat tamangon alay nampin natadok siya nasa usaha nampi lo jahita marawat mengurus mabuang marubat tatuan na ihulong ni rohadui ido na saya mangalehon semangat ganu pari di inang do keluarga nama rawat tamangon jala saya makirim do hita molo tundile untuk harta dope akagajan yung alay disipa na idota na sotuk huasot tamangato perdadanan ni pagmuru ni John Madipatilyon na sotuk usahata lau mempertahankan na sasay rap do hita amangon disima idota huaso do pagugun di debatado hape na ikot taripar jalan ikot saat tuhita jala ikon huaso di debatado ikot patar ya kana tinopanay ay diloa sita sorang tu tonga-tonga ni Portilyon diloa sita mangula diloa sita mangulu diloa sahat tu nama dua ala yang ujungna tongdo ikon sahat tu hamatiani ala ido nagabi tahapur syai dalata masuk Tuhan muluan na saliling nililik siya ido diurubi Apostol Paulus si tadi turput sadarion diturput no kujahan akin bahwa akan rap mati do Kristus rap hehe doi di bagasan las di roha di obar di haheon no pinarade ni Tuhan ido no marga na taula di duluari nong sabu di namarudaw na debadia amangon sa tahaposi do halak na sanga do pimarudaw na badia tentu halak na manopoti do sana halak na paubuko rohana nguluna pasadaho dirina tu Kristusi tu hamamate ni Kristusi ido dihita dasor madok nung arak mate do Kristus amangon marhite panubusion do pakokohon ni Kristus di ibana jala disima gabi posro hatta jala porsea hita paheheon no di bana sugut sobar tu na pinagbaga-bagay asa mulunong sumaliha pita aposi jala taha porsea jala nong tacalo marhite di proses di parsahidon ni amangon sa hatu parmontin siya ni mahita di pergugui diurubi makabosyai lamar habosan tujahuba mahita tujuan niya saya nang dita betu hatama gugu do tay paso do pedi ina lasonin ang di yanak komoy nang
na pinasaan ni Tuhan. Apalagi hopat tu natahirin iba tu dua sirokap nito di anak mon yung giat hatong marasota tu tikinan ndo di panadig niya mangon asa selo sa dong tagba apu-apu bedo nas niro kalau inang tujuan niari di panadig niya mangon asa buy totong lam conok kita lam takas pasatong gulut tahita dua ni debata di perdalanan ni mulut ay tahapor siya do siya debatado na dong dihita ay siya nibana do haruruak ta alay ko tibana do hita musik jala ikon sahat ita tuasa ngapon na ido proses na naing si jaloota ido proses naing si dalanata ido proses nang di ujung niya kapadalanata di tonga-tonga ni Portimio asa mo lo dapat haru pe non namang mampinganan persato kinani Tuhan taman marbubiho ninang lo sedikit keluarga secara khusus keluarga marpaung dohot keluarga siahan tininggalon niya mangon dipargugui diapuni jara dipahot maha porsyauta ala naun tecalo Kristus di muduta jara ido habatean ni porsyauta macalo ngulu nasalil ni deligna amin mantan yang maya maunyate matuhat di pasar Tuhan amin diho molo hubidang bilangi hami pangaturmu dia kapadalangan ni ngulu nami tanlumubi ma dia manami marpaung sa giling nguduna di ujung ni nguduna di losoy bana manopo di dosan pasahat pun nguduna doho marhiti narade ibana macalu ulaw na badia siya tonga-tonga ni huriyam ido no marga di hami hupaposi hami molonong di sesahona sa dusa nami di sido gabi rahmati hami dohotto laos di sido gabi radidi hami hamuluan na manoto hamuluan na saliling liminang ima sa itotong paulato doswato di rohan ina namin ang akayanakon asa terapul rohan na sida asa margugo na sida di panalim ni amangon dia kapadalan ni nguru na sida tujuluan niyari say ho marap dohot na sida ho maama di tonga-tonga na sida jala sa tapamuwalas ni rohan ina nami dohot di sidikin keluarga tanlungobi yak ka nahinirim na sida na pinarsita na sida di tonga-tonga niya kang nguru pari anak kolong say basa-basa hono mo may tujuluan niyari paso-paso mo nang akapahopo na sida paso-paso hono mo nang akananiula na sida sa totong maituhan mabayan inanamyon manatap dyan na makaposi di pangatul mo di padalin nguru na siya muayin ng tujuluan niya urubi dyan na perbuguy apuli sa loob keluarga marpaong do keluarga siyahan na ikon marsirang do tama na walong ihan dyan na ipataron namin mapinganan persato kinani pos dorohan namin tanga-tanga no murang tamu dengan namu hami di perdalanan jala buisikop ulaon di penguburan non saat mulak musi hami tu tongan di bagas nami bilang ruti ngulu tak kaulaon nami atong sikop malas di rohan nami do pangapulion di hami marhite to di perbalian na sabian di hami di bagasan Kristus Yesus tanihon jaro do Panginoon nami amin.